Джаным, кёзюм, Мариям, джаным, кёзюм, алтыным, ариучугъум. Зульфа хаджи, ариуум, алтыным. Инар айтмасагъыз, кече биргегизге къаллыкъма, джукъларгъа берлик тюлме. Инарчыкъ айтчы, Инар, Инар, Инар. Огъай, эсинге тюшюр. Не кюу? Кюу тюшюрчю эсинге. Айда, джаным. Айт, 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 алтыным, айт. Биягъында айтдым да. Аны энтда айт, кёп, кёп айт. Эгечим эрине этген. Аллындан артына дери айт сора. Ну, къарны бла къалгъан дери, джаш тууса, юйюрюк атарса деген. А къыз тууса, не сюйсенг атарса деген. Ол кетед къазауатха, бу джаш табад, Юрик атайды. Юрик. Тукъуму кимди Юрикни? Салпагаров. Саумуду? Ёлген. Ой, джандетли болсун. А Юрикни бармы сабийлери? Огъай, огъай. Сора бир айт, къалай этген этген. Тулпар Юрикни атасы тюлмюсе, сен аудурурса тауланы, совет власты сыйлы джашса, чекден иймезсе джауланы деп. Аны да джырлап, джыламукъ бетин джууп, ол сабийни да бешикде тебретип, алай баргъан, вагонда ары, мындан ары баргъан. О, ары баргъан. Къазахстаннга. Менича бир къызчыкъ да, мен да былай терезеден къарап, Къара тенгизден ётюп тебирегенлей, тюбюндегиле бизни да тартып ары тюшюрюп, къуяргъа башлагъанла бизни суугъа деп. Ой, ой, ой. Сора? Алай эте джыйылгъан. Аллах, Аллах. Энди аман джерде тюл эди джерибиз, виноград, алма, чёгет болгъан джер. А, ма хаджилеге инар айтыргъа боламыды? Болмаймыды? Аллай кюу этип, кеси джырлап турады. Ну, кюу, ну, айт сора, кюуню болады да. А сора, ну, дин неме, дин, бир зат айт, дин бла. Дин бла байламлы. Уялма, ну, сиз джаш къауумну юретирге керексиз ол ишле бла. Неге этесиз алай? Уялма, айт. Дин бла байламлы айт. Къалай дейди, зикирледен айт, бир зат кесек. Мен да къошуллукъма, айт. Айталлыкъса, айталлыкъса, мен къошуллукъма. Мариям да къошуллукъду. Хайда, хаджи джаным. Кетдик. Иллаллах, Мухаммад Расулуллах. Ой, сыйлы Аллахым, сенден келгеннге шукур, алхамдулиллах. Ислам дининге, тарикъат джолуна мен баууруму салайым. Джумле муслиманны этген гюнахларын кеч, Аллах, къурманынг болайым. Джумле муслиманны этген гюнахларын кеч, Аллах, къурманынг болайым. Ла иляха иллаллах, Мухаммадур Расулуллах. Ой, сыйлы Аллахым, сенден келгеннге шукур, алхамдулиллах. Ислам дининге, тарикъат джолуна мен баууруму салайым. Атамы, анамы этген гюнахларын кеч, Аллах, къурманынг болайым. Машалла, сау болугъуз, эгечле. Къалтырап мен. Машалла сизге, машалла эгечлеге, машалла. Машалла. Атынг къалайды, гитчечигим? Малик. Маликчикдими? Ким атагъанды Малик деп? Мен. Машалла. Уллу къарт аннясыны эгечи. Атын атагъан атха миндирет дейле деп, ат алып келип, неме, сабий игрушечный. Андан алай этеме. Маликчикди ол. Ызы къалын болсун Маликни. Малик. Что там написано? Первая международная премия в области красоты и здоровья «Грация» 2010 года, Гран-при премии «Грация», лучший пластический хирург Заур Махарович Бутаев. Вот это у нас второй, вот Бутаев Заур Махарович, он на весь мир известный пластический хирург. Ну и вот, посмотрите, Грация, 2012 год. Вот такой сын у нашей героини сегодняшней, Мариам Быттаевой. Я нахожусь в селе Дружба Прикубанского района, Карачаево-Черкесия. Сау къалыгъыз, багъалы эгечле. Машалла сизге. Сау къалыгъыз. Аллах сен берсин. Чырмаусуз Аллах сюйсюн. Хар айланнган, джюрюген джерингде Аллах чырмаусуз джыяргъа буюрсун. Амин, Аллах. Сау болугъуз. Машалла, машалла. Сау къалыгъыз. Кетдим. Бу ариу гюллеге да къара. Акъчыкъла. Сен да барамыса мени бла?